Aste nagusia bakarra dago, 10 gaueko mundua. Apa, kalimutxo bat eta kaina mesedez. Vale. Venga. Ya va. Bukaina mesedez. Zergatu nola arduratzen da hemen musikaz? Hau arduradunen bat, norbait iristen prozinta besteren bat edo? Eski hor trikitorraken daude etengabe jartzen despacito eta hemen, bekiztezu, jendea palankatuta eta lordana dantzatzen, ezakaren joan gara horreketarako askatzera. Ez netik eskatu besteren bat edo? Bete. Bueno, ze, aurkitu zuen erbait edo? Latu bargara txosnaz? Bueno, irango dugu, musika aldaten den pizkatu bat, Aizu. Erreklamazioak ulekora, Mesedez, garagatu bat, baina izan da tostana eta iluna. Batera almano pasinen, Barkatu! Esan diate azúcar moreno jo behar dure eta hemen nagoen programaz ikusten eta zen joan indikagoa. Azúcar moreno, no repito seget? Bakari bat. Ez, hemen ez zozua ez. Hala, venga. Una caña. Betuno, la rubia. Rubia. ¿Qué rubia? Vamos a la caña. ¿Pero qué rubia? Bueno. ¿Qué rubia yo? Bai, hau txupito jau, mesedez. Euro bat da, Hau txupito jau! Bai, txupito hori bai. Iru txupito. Bat, bi eta iru! Chupito. Oye, baina. Gaitu? Gero arte. Oye, baina. Ja. Merece, hostia. Ekarri zizte. No. Joder, ordu biak dira eta bendik ez dira, Aizu, baina egin ordua da. Ez, nik ez. ¿Qué pasa? Colega, qué buena. Un chupito ya, Joder, macho. Se me echa la cosa. ¿Dónde, tío? Que no. Qué camiseta ya. Estoy que pillo, tú ya sabes lo que digo, Ya lo tengo a punto. Cuando vaya a buscar tus sonidos. No necesito yo sin condón. ¡Hala! Pues sácate. Que estamos de celebración. Bueno. Chupito. No sé. ¡Suelta a comer chupito, Barkatu beti kendu zuen musika guzta dira horrendik. Baina, bueno, joder, gana moten. Txanda ginetan eta behitu. Venga. Ya, gehiago aguantatzen ordua da.